Produtu lokál Timor-Leste ho marka Kafé Ermera hahú fa'an ona iha kafetaria Japaun, liuliu Starbucks Tokyo iha loron 28 fulan Maiu tinan ida-ne'e. Embaixadór Timor-Leste iha Japaun, Ilídio Ximenes, hateten antes ne'e produtu kafé Timor fa'an ona iha minimerkadu no online iha Japaun. No daudaun ne'e fa'an ona iha kafetaria ka Starbucks Tokyo, Japaun. Timor-Leste, ita hotu hatene katak kafé mós sai naran boot i kafé mós fa'an mai iha Japaun. I Japaun rai ida ne'ebé maka sosa mós kafé husi Timor-Leste ho kuantidade ne'ebé maka maski ki'ik, maibé sira iha tinan-tinan sempre sosa. I tuir informasaun ne'ebé mak iha katak kafé durante ne'e fa'an i mai iha Japaun, sira komesa fa'an iha loja i supermarket, no mós iha mini market, balu iha online shop, no mós iha loja ki'ikoan sira seluk. Mas foin daudauk iha dia 28 komesa sira lansa i hahú kafé ne'e tama ona ba iha Starbucks sira. Entaun, ida-ne'e hatudu ba ita saida. Primeiru, iha merkadu demanda ne'e iha. Iha demanda iha, quer dizer que ita presiza hasa'e ninia produsaun. Atu hasa'e produsaun, quer dizer que ita tenke kria ona polítika ida iha rai-laran para atu oinsá mak bele fó servisu ba joven iha rai-laran atu kuda kafé, i atu hadi'a kafé, atu halo tratamentu di'ak ba kafé, tanba ema atu sosa ne'e iha ona. Ne'e primeiru. Segundu, ita mós hasa'e ninia kualidade iha setór privadu, i governu kria polítika ida para oinsá bele hakbiit setór privadu ki'ik sira iha área rurais, liuliu sira ne'ebé maka iha kafé hanesan Ermera, Maubisse, Ainaro, Aileu, i sira-ne'e ita fó prioridade para oinsá bele ema kuda kafé i também hamoos kafé. Tanba kompradór iha. Tanba ne'e mak ho liuhusi kafé ne'ebé mak ita iha, Timor-Leste, kafé Timor-Leste Ermera nian, hahú tama mós iha Starbucks. Ne'e hatudu katak kafé ida lori Timor nia naran morin ba iha Japaun no mós ba iha mundu. Tuir observasaun hatudu katak demanda ba sosa kafé iha Japaun aas tebes. Nune'e iha oportunidade ba Timor-Leste atu halo produsaun kafé ho barak.